Muito, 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 muito boa noite. Muito boa tarde, muito bom dia pa kenha ki sta na fuso horário diferente. Ki kada um di nhos kompartilha es vídeo, porque kel é um análise, N ka sei se é antropologia, ou sosiologia, ou psikologia, ou analistologia, ami N ka sabe nem se é kuzê, ou analstagia. E na Cabo Verde, jovens ka kre ba monda. Povo kabuverdianu kavalu Troia, kel klase entre 15, já poi 16, 15, 16 anos a 65 anos, mas já poi na 50 anos, ka kre ba monda. Kiston é kel-li, Pamodi ki povu ka kre monda? Nhos risponde-m kel-li na live pa N splika nhos kuzê ki povu, ó ki N ta fla nhos ki pulítikus di Kabu Verdi mata sonhu i identidadi di povu di Kabu Verdi. Nhos ta pode tra mas un konkluzon. Governantis di Kabu Verdi é o maior kulpadu di tudu es prublema ki Kabu Verdi sa ta vive. Txeu algen, nhos komenta djentis, nhos ba ta konpartilha. Txeu algen ta fla ki no, pulítika ka ten nada a ver ku algen ki ba monda. Abo, ora ki bu mata algen un sonhu, bu mata-l futuru. Ora ki bu mata algen un sonhu, bu mata-l oportunidadi. Ora ki bu mata algen un sonhu, bu tra-l vizon. Ora ki bu mata algen un sonhu, bu tra-l se konfidénsia. Si jovens ka sa ta ba monda, é pamodi ten motivu ki tene joven ka ta ba monda. Ta txoradu txuba, sima bana fla, si txuba ka ben, nu ta more di, di sedi, si txuba ben, nu ta more fogadu. Gosi go, si txuba ben, nu ta more di fomi. Dja é ka di fogadu. Pamodi? Xa N splika nhos pamodi. Jovens di Kabu Verdi tene spiritu di trabadjador? Nhos risponde-m. Kuzê ki guvernanti da povu? É ka festival, festa, álkua, droga, putaria. É ka kel-la ki nhos dadu? É ka kel-la? Na tilivizon ta dadu i Amor Brasileiro, ki é kel telenovela. Ah? Kuzê ki povu dadu? Povu ka dadu nada. Povu dadu só festa ku festival, ku álkua, ku paródia, só sabura. Agora, mo ki jovem ta larga go se sabura, se festa, se festival, se álkua, se droga, se putaria, pa el ba monte. Ki mudjer di fora gosi ki é jovens ki sta tudu ta konpu kabelu, tudu ta konpu unha, tudu ta sta ta uza so kremi mas karu, talvez kremi ki ta sta so ta makila, ta uza so sapatu tokinhu kes altu, ta uza so shortinhu di bendi di bendi ses korpu. Abo ki minininhas ki sa ta poi kuza na kabesa? Nhos odja li, jenti, xa N tra óklu pa N pode oia midjor. Ago nhos risponde-m li, ha? Ki minininha di 18, 19, 20, 21 anu, 22 anu, 30 anu, ki sa ta ba poi taxu na kabesa, balei na kabesa, pa leba kumida, pa leba água, pa ba da otu rapaz, rapaz sta so di Jordan, Levi Strauss, camisa di Tupac, e di só coisas de marca, telefone só iPod, i, iPad, es tem negócio nem iPod que usa, usa AirPod, gocinho essa tá usa só laptop, a bom modo que inchada tá fica assim, gente. Nhos responde-li, gente. Hã? Nhos responde-li. Hã? Abo gosi li sa ta dadu mega pa algen ba ten kel karton. Tanbe, pa o ama onda bu ten ki ten karton, ka sin? Acho ki ki é sin. Povu di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi perde identidadi. Na undi ki povu di Kabu Verdi nase? Povu di Kabu Verdi nase na agrikultura. Na pastoria i na peska. É ka kela ki era nos gentis grandi? Ah, nhos risponden gentis. Kenha era nos gentis grandi? Ainda ki era na épukas di purtugezis. Purtugês dexa povu faze agrikultura, purtugês dexa povu ba piska, purtugês dexa povu ba kria se baka, ses limária. Tudu. Purtugês kria tudu kondison. Kuzê ki nos pulítikus faze? Nos pulítiku da 300 skudu na épuka di seka pa limária pode ten rason. Ago 300 skudu ta txiga? Nhos ta skese di di es guvernu di Ulisses li, di kel mo ki es ta fal mindinga di kuzas di seka? Ah? Nhos sa ta lenbra? Agrikultor txeu gosi ka agrikultor. Pastor txeu gosi dexa di ser pastor. Nton tanbe piskador gosi li sta na krizi. Txeu piskador dexa di ser piskador. Ka bendedu mar pa europeu. Agora go, rapaz sta tudu ta malha, rapaz ta ba jináziu, rapaz ta sta so ku kabelu ben konpodu, rapaz ta sta so di marka, rapaz ta sta so ku serveja, ku whisky, ku vinhu, es ka sa bebe, kenha ki sa ta ba monda? Nho responde-m, Kes mininus di interior di Santiagu, ke sa ta fla na Santa Catarina, abo kes rapaz dja ka bira di sidadi, e rapaz gosi dja ka sta na kanpu, pamodi kuze ki nos pulitiku faze ka fazedu un trabadju psiko sosio kultural kabuverdianu. Kanbra munisipais ka faze ninhun trabadju na undi ki ta instrui joven di inpurtansia di agrikultura, di inpurtansia di peska, kes zona piskatória, di inpurtansia di kriason di gadu, di kria prugrama di finansiamentu na undi ki agrikultoris, pastoris, piskador ta pode resebeba un fundu pa es invisti pa kon ki ses fidju ô família ô vizinhu ô kel kumunidadi, kel piskador más grandi ta da lugar, ta instrui kel piskador más kes rapazinhu, kes jóvens ta ben ki sta sen trabadju, ka sin? Nton kuzê ki ta kontise? Agora txuba dja ben gó ka ten algen di monta. Má gósi li bu ta poi txuba di festival, tudu festival ti mo povu di Cabo Verde sta duenti gentis. Jovens na Cabo Verde dja pirdi sonhu. Kual é sonhu di un joven? É sai di Cabo Verde. Nhos sabe ki num períodu di poku tempu, di poku tempu, nhos sabe kantu algen ki sai di Cabo Verde? Nhos tene sentidu? Ah? Nhos sabe sentidu kantu algen ki sai di Cabo Verde, kantu joven? Populason diminui na Cabo Verde. Pamodi Cabo Verde, kenha ki é responsável? É Presidente da República, é Primeiro-Ministro, é deputados, é governantes, é Presidente de Câmara, é vereadores, é tudo kel, kel, kel elite, kel um grupinho mata Cabo Verde inteiro. Ki jovens gosi li sa tras di sai di Cabo Verde pamodi ka ten oportunidadi di vive na otu país. Ka ten oportunidadi di vive na Cabo Verde, na ilhas. Kel é dentru di Santa Catarina, agora na Mai. Kenha ki sa ta ba, kenha ki sa ta ba agrikultura na Mai? Un bes N ta lenbraba, kantu ami era mininu, kantu xa N da na linga di mai ki djentis di mai ta pode ntende kel parti di vídiu li, pamodi kes ka ta ntende linga ki N ta papia. Na, kantu ami era mininu, N ta lenbraba klar, óra di txiga kel kuatu óra, sinku óra di ba pa monti ô di ba pa txada pa ba faze agrikultura, Era fila dentru di vila di bur, di minin, di algen na buru ku sela, ku saron, ku kumida, ku inxada, tudu algen ku rostu pa txada, pamodi es sa ta buska se pon. Abo gosi mininin es ka ta buska pon na txada, es ta buska pon dentru di se sidadi, e ta bende se korpu. Abo si bu tene studanti ta bende korpu pa propriamenti algen ki ten dinheru na kondisons, ate governantis, ten governantis, ten algen ki ta paga minininhas pa pode ba universidadi, pa es pode lé. Kel é un situason, gentis, é un situason muitu tristi ki sa ta kontise, é un situason muitu tristi ki sa kontise ma gosi go. Abo mo ku ta poi mininas di minina so fina ba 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 faze simentera rapaz so finu pa ba faze simentera abo na merka ami li na merka n kria nha horta ka li na merka I'm just one moment guys I'm just one moment you guys can. Ami na Merka N kria, N kria nha nha horta. Ami na Merka N bendi pastel, ami na Merka N bendi risox, ami na Merka N bendi i fidjos, ami na Merka, kantu mi Merka N fazi di tudu na Merka li. I ti na N ta trabadja, N ta trabadja na lugar grandi di kumida. Ami na Merka N prendi valoriza kuze ki kel ki N prendeba na Kabu Verdi. Na Merka tudu trabadju ten valor. Li na Merka bu ta atxa algen ta sai di universidadi ta trabadja na kanpu di agrikultura. Ago kabuverdianu ki ka ba universidadi, ami N ta fla, undi N ta mora, adi es N ba bindi, ami é un artizon, ami é un artista. Nton, kuzê ki N ta faze? N ta ba bindi na farmer market. Farmer market é merkadus sô pa produson lokal ki es ta ba bende tumati, pimenton, alfa vejetal, frutas, strawberry, tudu kes produtu ki ta produzidu na nos zona ki é orgániku, ki ka ten nada di kímiku. Nhos sa ta ntende? Kuzê ki sa kontise? Nhos obi kuzê ki sa kontise li, gentis. Kel-li é gravísimu. Ami la ta vende, minina ben fla-m si, Ya, i, i, abo i ka Alex? N fla-l si, ami é Alex. El fala assim, bu ka ta lembra di mi? N fala assim, não, N ka sta lembra. El fala assim, lembra ki N ta trabadjaba el na, na UMass, ki el ta studa, el ta fazeba e student work, ki é trabalhu di, di studanti, ki studanti ta trabadja, ta, ta, ta sta na universidadi, ma el ta trabadja, el ta ten un vensimentu pa djuda-l pa el ser más integradu na komunidadi, ta djuda-l ku se, ku se dia-a dia, ka si? Studanti na skola, na universidadi pa ser dotor, pa ser dotoras, pa ser advogadas, ta trabadja na kuzinha ki kantu e ben, e fla, ka ta lembra, ka ta lembra, fla, bo ki ta daba mi instruson, bo ki ta mostra mo ki é pa korta kuzas, mo ki é pa pega faka, mo ki keli kela, N fla-l, Uaa, I remember you, dja N lembra di bo, i é bo ki sta li? N fla-l sin, dja bu tirmina skola? El fla-m, sin. Kuzê ki bu studa? N studa relijion. Nhos oi li, es ta studa relijion. Suma N fla si, ya, bu, bu konsigi trabadju? El fla, não, N sa ta trabadja ku un agrikultor, N ta ben djuda-l bindi. Tanbe N ta sta na orta ta djuda-l. Ago nhos odja un dimenson. Un minina ta sai di universidadi, ta ba trabadja na orta na Merka, ago un algen di Santa Catarina, jovens di Santa Catarina, ka ta ba orta sabendu ki es ta mora inda precisamente la fora. Es es nase dentu di orta. Es ka kre orta. Pamodi go? Kel-li ki é kiston. Pamodi ki jovens ka kre ba monda? Kel-li ki é kiston. Nhos sabe purkê? N kre pa nhos da nhos opinion. Nhos da nhos opinion pamodi. Xa-m poi karu pamodi. Kuza kuzan e dan un poku di kalor. Kuzas di Kabu Verdi ta dau kalor di tudu manera, rapas. É kalor ki nu ka podi kel. Nhos risponden, dja nhos da opinion. Pamodi ki agrikultor sa ku prublema di algen ba monda? Ago monda, ne ka simia. Monda, nhos sabe kuzê ki é monda? Monda é so trapadja. Ka ten algen pa ba djuda trapadja. Pamodi es sta tudu trapadjadus. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi, governantis di Kabu Verdi eduka povu na kel sistema la. E tra povu di trabadja na peska, purki e ka invisti na peska, e ka da formason na peska, e ka kria kondisons i fundus edukasional ki na undi ki ta ten autosustentabilidadi i omesmu tenpu ta ten koperativas di piskadoris na kada konselhu, na undi ki propriamenti kel koperativa ta produzi dinheru i ta juda otus jerason ki pode ben ser piskadoris. Kel-la é so na peska. Ka ten redi, ka ten linha, ka ten anzol, ka ten mutor, ka ten boti, ka ten nada. Ka ten jelu, si ta falta jel. Si ta falta jelu, jenti, jenti, si ta falta jelu, konta más go redi. Si ta falta jelu, jelu é agua ke agua, kuzê ki ta kontise ku agua? Agua ta fria ti fika jelu. Ka ten agua pa faze jelu. Nhos sa ta odja. Kel-li na, na agrikultura, kel-li na peska. Dispos na agrikultura. Na agrikultura, pulítikus nunka inporta ku, ku, ku agrikultoris di Kabu Verdi. Agrikultoris di Kabu Verdi é bandonadu. Abo si agrikultor, ki agrikultor é bandonadu, konta más kenha ki ta ba djuda agrikultor. Kuzê ki pulítikus debe ser? Ami komu, pur izénplu, un prizidenti di kâmara, pur izénplu, di, di, di Kalhe, di Kalheta nau, di, di Santa Katarina, Desdi antis, kuzê ki N ta fazeba? N ta fazeba un kumitiva. Agó, xa N da nhos un dos aula li. Pa nhos prende un poku. N ta fazeba un kumitiva na undi ki ta izisti palestras i workshops sobri agrikultura i inpurtánsia di agrikultoris na kada na kel konselhu ki é Santa Katarina. Nhos txoma kel prizidenti di kanbra ku veriador di kel-la pa es ben toma aula, purki agrikultura pode ka ser di di mo ki N ta fla-u, é ka di risponsabilidadi di kanbra, ma kanbra ten risponsabilidadi ku se kumunidadi. É kel-li ki nos prizidentis ta fla, nau, prizidenti não pode fazer nada, o prizidenti é el ki ta, el ki ta fiskaliza konstituison. Si sta fora di konstituison, prizidenti ta toma midida. Nton, na Kabu Verdi tanbe é si, prizidentis di kanbra ka ta papia, es ta fla, nau, agrikultura ka ten nada a ver ku el, ka nos risponsabilidadi, ma kumunidadi ten a ver. Abo é ka kumunidadi ki bu sta la? Abo si kumunidadi ka tene agrikultura, si kumunidadi ka tene peska, si kumunidadi ka tene pastoria, kazu di Santa Katarina ka tene agrikultura, si e ka tene agrikultura tanbe e ka tene peska, e ka tene pastoria, pamodi la ka ten mar, Somada ka ten mar. Nhos kre pa Logosteru ba murgudja la Somada? E ka ta bai. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos odja, nhos odja li pa nhos ntende. Ami, komu un prizidenti di kanbra, N ta fazeba enkontru di tudu piskadoris, piskador nau, di agrikultoris. Kes agrikultoris, N ta panha-s, N ta rijista-s tudu. N ta kria un kumutiva, un, un koperativa di agrikultoris. Tudu sinaladu ses ortas, ses kantu terenu, kantu ki es ta produzi mensal, ki produtu ki es ta produzi, i dispos mi mesmu N ta kria pulítika di bende ses produtu, ki é mo farmer markets ki nu ta faze li na Merka, ki kumunidadi, town, ke town é sidadi, sidadi ta tudu sábadu xis óra, ten otu ki é dumingu, ten otu ki é térsa, ten otu ki é sexta, na diferenti town, na pa, pa un pa semana ta tradu un dia, tudu algen di kel zona ta kunpra produtu la na kel lugar, ka ta ba Stop and Shop ba kunpra tumati, ka ta ba i Stop and Shop o Trader Joe's o Whole Food ba kunpra sinora, pamodi ta bai la é ki é uns algen lokal. Ora ki é bai tudu agrikultor, tudu semana, tudu semana, pur izenplu, tudu dumingu ta sta la, tudu dumingu, tudu dumingu kes agrikultor ta produzi, pamodi ten un merkadu ki é dentu di se komunidadi, ke ten ki manda praia. Nhos sa ta ntende? N ta panha prasa di Somada, kel-li pa nhos ba faze. N ka ta kre da nhos ideia pamodi pamodi nhos nhos ka merese, ma pa povu, pa pa agrikultoris es prisiza des oportunidadi li. Kuzê ki N ta faze? N ta panha prasa di Somada, en vez di N sta na festival, N ta panha prasa di Somada tudu sexta-fera ô tudu sábadu, tudu sábadu, di 10 di 8 óra palmanhan ti 2 óra, 3 óra, 4 óra tardi, N ta poi artista, tudu semana ta bai un artista ta ba toka la, na undi ki ta ser só produson di agrikultoris na kel lugar. Nisa, wait. Tudu algen ki sta na Somada ta pode ba kunpra batata, mandioka, alfasi, pimenton, tumati i kaba la me N ta poi batuku un dia, kel otu dia N ta poi un tokador di somada ki ta toka reza, ou ki ta toka viola, ou ki ta toka feru gaita, kes jovens nu ta nu ta insensibiliza kumunidadi a produzi. I na na Santiagu nu ta faze o mesmu ku piskadoris. I tanbe é ka so N sta fala di Santa Catarina, pa xa ka ben pa Santiago, na Santa Catarina. Kuzê ki N ta faze? N ta faze, não, gosi nu ta faze otu kuza. Para além di agricultores, também também sta bende ses carne, leti, queijo. Tudu, tudu sábadu, kel praça ta sta cheio durante o dia inteiro. La família ta bai, la kriansas ta bai, la profesor ta bai, la polísia ta bai, la prizidenti ta bai, la veriador ta bai, tudu algen ta kunpra produtu en ves di kel dia Plorinha fitxadu. Pamodi Plorinha é pa rabidantis, Plorinha fitxadu kel é so pa agrikultoris, es ki ta produzi, ki ta bende na un presu asesível, na undi ki ta ten enkontru di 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 agrikultoris, la mes ta jovens ta kumesa ta disperta atenson di inpurtansia di agrikultura. Kel é só agrikultura i tanbê di kriason di gadu. La mê agrikultoris ta splika-s mo ki es ta produzi kel-li, o kel ki ta faze keju, kantu keju ki el ta faze. La es ta faze tudu interkanbiu, tudu ristoranti di Somada ta ba kunpra la tudu simana, tudu ristoranti ristoranti di Praia pode ti bai tanbê ta ba rikumenda. Praia tanbê ta faze u mesmu, ta tra un dia, pur izenplu, só kinta-fera. Abo, nhos obi li. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos, na Europa ten koperativa, gosin ta txomadu di asosiason. Mas mo ki jovens ta ba ta ba monde? Nhos ka sta bon di kabesa? Joven tene tenpu ba monde? Monde é mental. Abo, pa bu trabadja é mental. Si kabesa ka sta na lugar di trabadju, si kabesa sta na paródia, si kabesa sta na seksu, si kabesa sta na álkua, si kabesa sta na festival, si kabesa sta na noitada, modi ki kel jóven ta ba? El se ta sta tudu dia ta bebe, el ka ten óra di deta, el ka ten óra di labanta. Modi ki el ta monti? Se bai un dia, ka ta bai kel otu dia. Hã? Pamodi? Nhos sabe pamodi? Pamodi nos pulítikus é inkonpetentis. Pulítikus kabuverdianu é di un inkonpetensia sen limiti. N ta fala ku tudu konvikson. Ki dia ki nhos oia un prizidenti di kanbra ba pega inxada ba entra dentu di orta? Ki dia ki bu ta odja, pur izenplu, na praia, kel kantoxi ka staba? Nen algen ka ta odja-l. Un prizidenti di kanbra ki nen bu ka ta txiga pertu del. Ku guarda-kosta, ku kondutor di karu, ku tudu kuza. Ah, povu sta fora, povu sta dodu, povu é pos kotxi pó na. N ta, agora N ta, xa N tirmina vídiu pa ka fika longu dimás, 25 minutu sta bon. Kada un di nhos konpartilha pa nhos obi vizon. Agrikultoris, si nhos kre pa jovens ba monda, nhos poi kotxi pó riba di txada, nhos poi garafa di grogu, festa na monda. Nhos ta odja si si monda sta na inxada ka ta txiga pa tudu algen. Pamodi es sabe ma tene bibida la, es sabe tanbe bu ta poi un xis minininhas la, minina so pa ba badja. Minininha bu ta paga-s 500 skudu un dia pa es abadja, kumida, álkua, festa riba txada, rapaz ku inxada na mon. Ka ten inxada pa txiga pa tudu algen. Nhos sa ta odja un dimenson si kel karton pa festival podu, N ka sa ta fla nomi pa ka fladu nada ka. Kel karton pa festival bu ten ki ten karton. Nton, kel-li é pa bu odja inpurtansia kel karton é di festival pamodi djenti sa toma más pa pode ten karton, ka sin? Kel-li é pa nhos ver ma povu sta duenti, povu é festa ki es kre. Nton nhos faze festa na monda. Festa na monda, keki, pudim, toresma, grogu, cerveja, vinhu. Ken ki más ten festa más bem ten más midjor mondador. Nem paga o ka meste paga, é festa. Nhos poi mudjer la tanbe. Ó nhos leba un, un feru gaita nhos poi riba di txada na nhos txon. Múzika ta bai toka, un óra diskansa, festa, dispos mas un óra di trabadju. É kela ki jovens é, jovens sta tudu duenti. É ka kela ki ki guvernantis ta da, é ka kela ki kambra ta da. Ti na kampanha, nhos imajina, ti na kampanha, autarkia y legislativa ka panhadu tudu algen podu na rua en plenu covid, ti covid spludi, ti ba stadu kalamidadi. Ta pagadu alkua, tag ta pagadu pa ba fest, pa ba, pa ba, pa ba kampanha. Mudjeris, mininas, tudu ta pagadu pa bisti kamizola, pa sta na rua ta grita ku múzika na karu. Ki, ki kampanha? Kampanha pa, na kampanha na Merka bu ta bai ka ten gritu. Kampanha kada algen ta sai ku se kuza, ta bai, ka ten disfili na rua di kampanha. Pamodi na Kabu Verdi é un kurral di asasinatu ki nos povu sa ta fazedu, mas é mental e é spiritual. É un povu dizinformadu, é un povu ki dja matadu, é un povu ki ka ten liberdadi, é un povu ki nen água na tornera ka ten. Kuzê ki nhos ta spera pa joven batxadu? Ki minininhas ki sa ta batxadu? Gosi é so Facebook. Gosi tudu minininhas tene Facebook, bos tene omi ki ta banka-s mega pa es pode tene Facebook. É ka sin, na stranjeru es so ta ta bende korpu, ta mostra kuza pa es ganha. Agora es ten tenpu ba fai troxa pa es poi riba kabesa. Gentis, nhos obi li, CV Diáspora é un kanal pa abri povu menti. CV Diáspora é un kanal di nason kabuverdiana, tilivizon más di povu, pô, kes otu é ka di povu, tilivizon di Kabu Verdi sirbi di aspa, ka ten otu. Nhos obi sen sabe nhos, pamodi na sirbi di aspa bu ta abrasadu, bu ka ta abandonadu, bu ka ta dexadu, bu ka ta disvalorizadu. Na sirbi di aspa li tudu ten vos. Bu kre ben pa live, txoma-m, bu pô-m, si bu tene algun kuza di ben papia inpurtanti, bu ta ben, bu ta ben pa live. N sa ta ben tra más ténpus pa N faze más lives, pamodi CV Diáspora é di bo. Tudu imigranti. Nunka nhos sabia kuzê ki éra imigranti. Nunka nhos sabia. Imigranti é ganhá, mandá dinheru pa Kabu Verdi. Gósi ku imigranti, pa ningen ka ba vota. Ka ten votason di imigranti más. Es prizidensial ten ki boikotadu. Si jóven ka sa ta ba nen ka sa ta ba nen monti, agó nos nu sa vota pa kenha? Nu sa vota pa kenha? Si Carlos Veiga 10 anu, 10 anu Carlos Veiga ka da jovem nada. 15 anos Zé Maria Neves ka da jovem nada, só festa ku festival. Kel di Ulisses li, kel li é pior. Agora go nhos ta ben pidi pa algen ba vota, pur isu N ta fla kada un di nhos imigranti, nhos skese, imigranti ta ten vos kuandu nu poi pulitiku na paredi, kuandu nu pos na paredi pa nu mostra-s pamodi é nos ki é maioritáriu, nos ki é 1.2 milhon di algen, dobru di populason di Kabu Verdi, é nos ki ta poi kumida na méza, é nos ki ta paga agu, é nos ki ta paga tilivizon, é nos ki ta paga saúdi, é nos ki ta paga tilifoni, é nos ki ta paga tudu di família na Kabu Verdi, é nos ki ta poi dinheru na banku, é nos ki ta faze obra, é nos ki ta faze tudu pa Kabu Verdi. Kuzê go ki Kabu Verdi sta faze pa nos? Nhos responde-m. Ah, nhos responde-m. Kuzê ki Kabu Verdi, kuzê ki governantis da-nu? É ka sô kel povu di Kabu Verdi. Kuzê ki governantis ben ti txiga diáspora, kuzê ki governanti da-nu? Tra-nu gostu di ba Kabu Verdi. Governantis di Kabu Verdi, Presidenti da Repúblika, Primeiro Ministru e, e ministros, governo, deputados, parlamento, Câmara Municipais, vereador, kes kapangas, PIDs, tra tudo imigrante vontade di ba Kabu Verdi. Agora, pa ke ku sa vota? Abo si abo. Si abo, bu ka sa ta pode nen ten un kuza na Kabu Verdi, bu sa vota pa kuze? Abo imigranti ka dinheru, ka pode ten un kuza na Kabu Verdi, pa kuze ku sa vota? Bu ta manda un karu é dor di kabesa, bu ta manda un bidon é dor di kabesa, bu ta manda un kontentor é dor di kabesa, bu ta manda kalker kuza pa Kabu Verdi, prublema. Pa ningen ka vota. N sta sufri preson pamodi kel é un kanpanha en nomi di diáspura. Tudu nhos gentis, ningen ka sta ba vota. Nton N ta para li si, I'm, I'm, I'm in the end, just 5 minutes guys, just 5 minutes. Gentis, nhos obi li, i imigrantis di Kabu Verdi, pulítikus disrispeta-nu duranti 30 anu di dimokrasia. 30 anu di dimokrasia, imigranti dixi. Imigranti tinha puder kantu tinha partidu úniku. Imigranti tinha dinheru, tinha txon, tinha tudu oportunidadi. Tinha avion ki ta voaba di Merka 7 óra di viajen. Gosi nen avion, nen barku, nen nada. Jovens ki sta, kes jovens ki sta na Santa Catarina ka sa ta ba, ka sa ba monda, é pamodi pulítiku mata-s tanbe. Hã? Pulítiku mata-s. Kel tudu anu di séka, ki pulítika ki fazedu pa agrikultura? Nhos obi, pulítiku mata algen na Kabu Verdi ka mata, mata sonhu na Kabu Verdi ka mata sonhu di imigranti di ba Kabu Verdi pa leba bens, pa leba vida pa povu di Kabu Verdi. Nhos obi imigranti ta entra Kabu Verdi? Gosi li o ki sta más difísil. Nu ta bai pamodi amor a terra. Imigranti na Kabu Verdi pamodi la ki nos biku sta enteradu. Imigranti ka, si é pa pulítiku, imigranti ka ta baba Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Sô di disgostu ki es ta da-nu. Pamodi es é un prejuízu. Nhos odja li, la Inglatéra ten más di 2 mil algen. Ka ten konsuladu, ka ten enbaixada. Ka fazedu risensiamentu. Ki risensiamentu ki fazedu na diáspora? Bu krê pa mos ta trosa ku nos? Nton ka nu vota! I kaba nu txoma família la Kabu Verdi nu fla ka bu vota. Ka bu vota nau, ka vale a pena vota. Nos ki sa ta dau dinheru, por exemplo, ami é algen ki sa ta manda dinheru, é ka vale a pena ba vota. Bu ka ten ki vota pa ningen. Bu dinheru ke mi ki ta mandau. Nton kes otus algen tudu, tudu nhos nhos bai na família, nha irmon, nha primu, tudu kes ki ta pidin ajuda, N ta mandas dinheru ka? Nton N ta mandau dinheru pa bu ka vota. N ta manda nha irmon dinheru pa ka vota. N ta manda nha primu dinheru pa ka vota. N ta manda más algen dinheru pa ka vota. É kel-li ki é pa nu faze. Pa ka vota, ka bu ba vota. Es ka ta kunpra-u vota. Agora, mó ki ami N ta ba vota pa algen ki es ta da 1000 eskudu? pa algen ki es ta toma, ki es ta da kamizola, pa algen ki es ta da garafa di grogu, pa algen ki es ta da garafa di vinhu, pa algen ki es ta da saku simentu, pa algen ki es ta faze, ki es ta promete ki es ka ta da, pa minininhas ki ta sta na putaria i prostituison. Gentis, ali ka ka ten sentidu di no a vota ku amor pa Kabu Verdi, pamodi nos amor dja sta matadu. Nos nu ta rizisti pamodi nos nu nasi na Kabu Verdi. Stan si nu naseba na otu país nu ka ta baba Kabu Verdi, nhos sabe keli? Pamodi Kabu Verdi ka ten kes pulítikus di Kabu Verdi, kes la foi un kanku, es é pior di ki kel vírus ki sta li. Es ki é disgrasia di Kabu Verdi. Pur isu ki jovens na Santa Catarina ka ta ba monda. Mo ki es ta ba monda? Es dadu inxada, es inxinadu pega na inxada. Ah, só si bu poi tilifoni na inxada. Só si bu poi garafa di grogu na inxada ku tubu ligadu. Só si bu poi festival riba txada. Nhos já faze festival riba txada? Algen na, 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 na Tarrafal fazedu festival, festival ka bai fitxadu. Dispôs kabadu ku festival, dispôs di duas óra prizidenti papia, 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 ben fla no, ten só kumida, ka ten kantor pa kanta. Pamodi nhos é bosta. Kela ki pulítikus di Kabu Verdi ta odja-m komu un algen prigozu. Es ta odja-m komu un algen prigozu purki N ta fala kel ki povu ta xinti. Pamodi bu dor é nha dor. Anos é un só povu, un só nason. Nhos konpartilha es vídiu li. Algen di Somada ka sa ta ba monda pamodi modi ki bu ta faze manikuri, bu ta faze pedikuri, bu ta faze, bu ta pinta, ô poi kabelu, disfriza, faze tudu kuza, ô ta ba, ô ta ba monda. Rapaz tanbe, rapaz ta sta só di marka, ta sta ku kavia, rapaz ta sta ben bistidu, rapaz ka sta só ku tipo kalsa baxu kadera, ku ses garrafas di grogu, ku ses festa, es ka tene, es tene vida boa, es ka ten ki ba, es sabe pega na inxada. Pamodi nos governanti é kela ki es inxina povu, festa, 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 alkua, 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 droga, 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 putaria, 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 kotxi pó. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi pa es mensajen, purki kabuverdianu ka nhos odja flor, ka nhos odja kes jovens ki ka kre ba monda pamodi es ka kre ba monda, nau. É ka pamodi es ka kre nau, nen si es kre, es sta duenti. Un algen ku kanser e ta ba kore? Un algen ku kanser e ta ba jináziu ba trena? Awa si algen sta duenti, modi ki e ta ba monda la txada? Un algen ku kanser ta ba. Kel é un kanser ki sta nos sistema di Kabu Verdi pulítika é un kanser, djentis. É un kanser ki povu sa vive. Povu ka ten tadju, povu ka ka kre trabadja. Pamodi? Pamodi povu sta duenti. Agora, pôs festival, trabalha na festival, bu ta obi si tudu algen ka ta trabadja. Muito boa noite, muito boa tarde. Ka nhos nunka disisti di luta kontra kes koruptus ki nu tene na nos país. Es ki disgrasi di Kabu Verdi, é ka Alex, é ka voz di povu. Voz di povu nunka é disgrasi di povu. Kenha ki disgrasi di povu é kenha ki é kontra voz di povu, ki é kes governantis ki nu tene na Kabu Verdi, tudu es ta odja nha live, tudu es es sabe i txeu ta intimida-m. Mas nhos obi li, Kabu Verdi nu sta na un luta spiritual, ki Deus ta bensua kada un di nos. Stand, we walk together, stand together, think together, fight together, walk together. Nu debe sta djuntu. Nhos konpartilha es vídiu li. Ki Deus ta bensua kada un di nos. Ka nu dexa puder dimoniaku distrui-nu nunka. Nu labanta, nu luta pa kel ki é di nos. Kel ki é di nos. Kabu Verdi é di nos tudu. Nos tudu ten direitu a luta pa el i di ten un spasu la. Thank you, thank you, thank you. Nhos konpartilha es vídiu li.